Ini pasti. Woi, Déwa. Iya, Tuan Déwa. Maka manuk Prabu Hyang Waruna. Ida Sang Hyang Waruna. Luhur dilaksana Hyang Waruna. Iya, benar. Anik Siwa Loka, anik Siwa Loka. Wah, ini Siwa Loka. Sang Hyang Kalantaka. Ya, tuh, Kalantaka jagat Nata asing. Yén alé ngaé-ngaé, yén alé wicaksana kan Ida Sang Hyang Jagat Nata. Sing sanah kaya. Iki durus-durus, makénak-kénak ati tiang ngiring. Lan wénten purun sami sampun menang semenang purun Widya Dara, Widya Dara. Aduh, makejang, aduh. Rasa-rasa buta mukti déwata mati ngedaru-daru kayangan panca déwata déwata. Kamang tonyong pisaca. Nah. Ya. Nah, awinan garjita dadi melenan rasa payung gelah. Mapan kena kita maka dua. Umumnya wawan sirah ada payung. Tumben, anak ibu kepaman tangkil biara. Tumben, saya jak jago tangkil. Ben satu tumben mencepuk duit di bibir. Nah, anu niki klepeng dia. Hei, hei, jangan tolong, tolong, Bang. Mugi-mugi sida sidane. Nggih, kepada. Nuwun sing Ngarastiti dengan Irawan. Ngarastiti napi? Nggih, nawang ulang mayah niki panglantur, nggih, mawali sanugas. Wadah, ngerahayu, nggih. Terus. Ya. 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 Nggih. Nggih. Mangda titiang terkening cakrabawan palumpung déang. Inggih. Nggih. Wénten pesu arang niku. Kéwala cara sampurna. Mungkin jero. Nggih. Mungkin jero. Nggih. Enak puas. Kenapa ya wong itu? Kenapa ya bilang, nah, jangan tanggung jawab. Aku ya tumut kami apa? Sané ngawinang asapunika. Tongos ané ngaranan. Belah ada di Madura, ada di Siwaloka. Nah. Bilih salah juga pinangka Sutan Putra Gelang. Mensik ni gelah putra anak utama, pamekas putran Ida Betara Siwa. Yang nilepan. Meragan Sang Hyang Guru Reka. Nah. Aduh, ulun pinangka Sutan. Sutan Sang Luwih Sang Wicaksana Wibrahma. Wah, ngapa akan tegak di kala tengah ngalaman dadi di kandang sastra. Nih, cara pewacanan Ida sira. Nah, raga dadi pianak, paling sing pang bisa ngaé orang motor. Sing cara dijabat. Di, nah. Ya, dong, aku ini tadi. Lamakane sida panugrahan pun sira Hyang Siwa, sumusukaning sarian pun sira. Nah, asing-asing panugrahan Ida Betara Siwa, pangidang nyusup uli di Siwa Larang keladan pabahan. Nah, pabahan ngaran pabahan, pabahan ngaran Siwa Dwara, dwaraning Siwa Larang sumusup. Menawa sangkaning panugraha putra Hyang Siwa, tanda sirang dana kaya-kaya. Ini menanti. Mawala kula ucapin sasto, bilih-bilih ana yata paran, pastane dadi di tanah. Sastra wariga tedung ya. Nah, ulian pasrekan Ida, awinan Ida pastika pascat. Tegene daging kencap adi sastra silih sinunggil ini. Wariga tedung Ida ne. Nah. Wos pamono ku. Adinda wartamana ane ngaco. Ane ngaranang yen suba Ida uning apa ora isih tawang? Ane suba liwat. Ane jani. Ane teka. Suba malu nang uning ini dah. Pascal ayo niki sirang. Ampun, Pascal. Inggih, inggih, pakai sabun. Ya. Ya. Angkal ada ngelah tedun ibu bojani. Mapan ada piteges, pituduk, pituduk. Mapan sidanya nak buka gelar akan ketemu dari kerajaan. Jalan, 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 jalan. Linggih pakayunan, kalau bugiran begini, kayuné jang gelis, tau. Biar jiwa, biar tenang, marga harus ada. Wih, yang makejang, pemarginé jantan. Nah. Memang, memang, yang kena sakit. Kayun Ratu Beken. Polan jo pada penampuan. Sampun sida rauh kiri-kiri.